Katukad ti Basol. Tinapalabas. Gapo iti panagbaligi da gesto ni iti impaaramid ni Astor kadakwada. Inawis na dagitoy amapandamangan iti restaurant. Pinakan na dagitoy iti agkakaima sa taraon. Kalpasan da ita. Impan na ida iti rancho na. Binilin naman ni Dinggas akasarita na dagiti katalag iti rancho amang partida iti kalding. Ken mangisagana da iti tallo apala. Ken tallo abareta. Agsid daw ni Dinggas gapu iti dayta. Ket kasla maawatan nan ti kay papananda itoy. Kabayatan na. Inkedeng mat ni Don Juan nga ipan ni Ligaya ken ti anak na ija syudad. Gapu tatapon na nga dapakainaygan ni Astor iti pan nakapuor ti farmhouse. Iti sabalya bangir. Nagsangsangit nila kay Amancio. Gapu iti napasamak kadaligaya. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol! Kas lakayat ko ti matay, kabsat. Taawanan ti anak, kandag iti apo. Kayat kumagdan ti matay. Uray da kami ya trabahador, kamsa tamansyo. Kat nasakit launay, kada kami ti kastoy anapagtang daligaya. Papay gataan na po oran ti farmhouse. Iti anya aga po. Kay tangarod matisal sa lubsudan na kamsat. No anya tinapasamak. At da nga ta nalipatan da nga ilutluto da. Kat dayta tinagtaudan ti puor. Kabsat. Nagsakit ken nagsaem launay. Ket gapu iti kastoy napasamak. Kaslawanen gaganay gayan dagiti trabahador nga agtrabaho. Ay, Ligaya, anak ko. Franco, Grace, apok. Kamsat Pipay. Una yan, ti kastoy, anapasamak ka na kayo. Una yan! O sige, agkali kayo atalo. Mabalinan dahi ta 6 feet. Un, amo! Para hitiyan niyo dito, amo. Amo, anya ti kayat asawon daytoy. Amo, tinungpal da ti bilin mo. Kat ita, awanan ti parikot mo. Ngam apay akastoy ti aramidam kadakwada. Kayat mo ka di ta inayon ka. Amo, Basta guli mo ka lang, Dinggas. amo, O sige, agkali kayo lata. Dagimay? Ayan ni Astor? Ay, diyak mo, ma'am. Remuarda mat itaag sa pakadadinggyas. Ngamdiak amo ano sa dinote na panandya. Anya tim pagbagan ni Astor? Maipapan kanya? Awan mat, ma'am. Sigurado ka nga awan? Di na ka diimbagakan ka? No madanagan kanya? No kasta nga awanak diti mansyon? Awan mat, ma'am. Awan te kasta nga imbagbaga na. Sigurado ka? Awan mat, ma'am. Sa bagay, awan parikot kanya kiti dayta. Ay, ma'am. Rumuar ka manan. Ta nakasukat ka. When? Papanam ngay. Awanan bibiyang mo?
Ay, ma'am! Agananat ka! Ye, ye. Ibagak ti pagsayatan na. Ngam, siya, kuna na kahit di. Ay, bayak man lang ang data nga babae. Apay nga adu ti magmagna nga agturong ijay farmhouse. Adda mapmapan. Adda mat agsubsubli. Anya ti okasyon ijay farmhouse. No adda okasyon dita. Sigurado. Adda nga rudmat dita ni Astor. Bumabaak. Kat ibatik dito yung tilugan ko. Saan kon nga idanon iti farmhouse? Tapno saan nakamakita ni Aston? Ha? Anya tinapasamag? Napuoran ti farmhouse? Anya tinapasamag? Apay anapuoran ti farmhouse? Manang Margarita. Rita, anya tinapasamak? Apay anapuoran ti farmhouse? Diyak mo, Manang Margarita. Kat, awan nakalasat ka manang ligaya. Anya ti ko na? Natayda amin, Mana. Anya? Uray dagiti uping. Nairaman da anapuran. Anya? Awanan da manang ligaya. Natayda aminan. Pimusay dan. Napuuran da. Tata Julio, anya ti gapuna anapuoran ti farmhouse? Awan ti makasungbat iti dayta, Margarita. Pudno ka di nga awan apulos ti nakalasat kadaligaya? Huwain, awan. Di mapuda nga agiina. Ket ti bangkay ni kabsat pipay tinasarakan da. Ti kuna ni kabsat amansyo. Bangkay ni bakit pipay tay nakita dagiti lalaki. Kasta ka di? Kasano nga mo nila kay Amancio abang kay ni Nana Pipay tinakita da? Naala dati bangkay, iti banda ti silid ni kabsat pipay. Ammo ni kabsat aman sudayta. Gapo ta kabisado na ti uneg ti farmhouse. Kat daligaya? Talaga ka di nga awan bangkay da? Dahita nga rod kahit. Tawan met nakita mi a bangkay da. Malakse di ti bangkay a nakita da iti banda ti silid ni kabsat pipay. Anya ti gapuna anapuoran ti farmhouse, tata? Diyaka mo. Awan makasungbat iti dayta. Ta iti umay mi sebseban ti apoy. Gimbil aya bain. Saan mi anagabanan ta napigsa ti apoy. Anya? No kasta? Talaga anatayan niligaya? Wen Margarita. Awanen daligaya. Nagkasang daytoy anapasamak kadakwada. Awanan niligaya. Natayan. Kaya't naasawan. Awanan kainagaw ko kan ni Astor. Ay kapay, ligaya.
nangamin nga agbaybay-a kayo? No saan kayo nagbaybay-a? Nalabit asaan kayo anapuuran? Kasanumat ngamin. Turog ka. Anya nga ita? Natay kan. Nagasgas sa takpay laang iti sika. Ligaya. Pumanawakwan dito ay. Kat mapanak ijay club. Inak agragsak. Inakrambakan da ito'y anapasamak. Anuya? Napuoran ti pagnanaedan ni Ligaya? Nataydan? Wan, Madam Gorilla. Anya? Iso nga ita, awanan parikot ko. Ngamin, awanan kainagaw ko iti amin. Margarita. Wan, Madam Gorilla. Pasensya lang ni Ligaya. Gapo taadayo anagasgas sa takngam iso. Siya, si bibiyagak lata. Ngam iso, kat natayan. Sa bagay, kat naragsak ka? Kasla naragsak ka mat, Madam Gorilla. Gaputa nagkatawa ka. Naragsakak para kat ka, Margarita. Amo, nakakalidan. Nabambanog daw na yan. Amo, nalpasan. Makabanog. Amo, anya ti sumaruno nga aramidon mi. Itad mo ka din titangdan mi, amo. Amo, Pagtakderam ida iti igid ti kinalid ang abot. amo. Agtong pal ka, dingkas. Da kayo atalo. Agtakder kayo iti igid ti kinaliyo nga abot. Apay ngay. Iti anya ang kapu. Amo. Amo. Anya tiga po lang agtakder kami itiigit ti kinali mi nga abot. Anya ti aramidan mi. Amo, Oh, imasot ka, amo. ket ita. Matay dagita atalo. Amo, Sagay sa laing abala. Matumpanan. Ket apag iso amat nagda iti kinalid ang abot. ngam, amo. Sana kasta. Sana nasaya, dayta. Amo, paltukan na kami sa matan. Saan mi pa'y agkayat ti matay? Amo. Amo, yung tayo dakil-agata, tangdan mi. Amo, Rupat kwarta adjesto ni. Amo, ilang pa ka, yung mo titangdan mi. amo. Talaga adya akong makapagdapal. Patay kung day ta adjesto ni. Daytoy kadi talaga ti planom. No apay nga imay tayo dito ranchom, amo. Wen, tapno patay ti rupat kwarta adjesto ni. Amo, sana nanaskan na sikat ti mga rami diti dayta. Bayama siyakon. Anya. Siyakon, amo. Patayak idaatalo. Maawatan ka, amo. Amok no apay akayat mo ida patayan. Tapno awan to ti makaibutaktak iti impaaramid mo. Ti panakapur ti farmhouse. Sige, patayom ida atalo.
ket maitanem da iti kinali da atanem da. Siya kon ti makamu-amo. Kat mabalin mo ti pumanaw ditoy. Sana rumbang at da ka ditoy, kabayatan ti panang patay ko kadakwada. Iti kasta, saan kanto ang mapabasol? Siya kon ti makamu-amo. Ipasiguratom amatay da kita atallo, Dinggas. Saan mo nga ikatan ti panagtalak mo kanya, amo? Sige. Aramidam nga rod ti may parbang. Umuna ako ni Dimension. Ket urayan ka ijay. Wan, amo. Sige. Amo! Ay tangdan mi! Itid mo na! Sa dino ti papanam! Sumardang ka, just Tony. Sabagay, agtalo ka ka ni Dingas. Di nakpaayan da ijay. Putok ti paltog da ijay. Ket namintalo. Nalpasan. Mapangnamnamaan ka talaga, Dingas. Agawaan nyo. Gaburan nyo ti kinali yung matlang at anam nyo. Dingas! Kaya't kung ka di asawan at tanam mi ti kinali mi! Di ka mat kaya magpampanonot, Chesto ni! Itay pailang akas to iti atap ko. At tanong tayo, ti kinali tayo. Ngamjak nagtagtagari. Taamangan no patayin na tayo ni amo. Ala, agawaan nyo kit di ti manggabor kadagiti kinali yung abot. Darasin nyo. Tamangan no agsubli ni amo. Ita, dumngag kayo iti bagag. Kat nasken ngagtungpal kayo. No kayat yu pa'y ti agbyag iti naunday. Juan, Dingas! Anya ti ibagam, Dingas. Sige, ibaga mo niya data. Tiko na ni amo, patayin kayo atalo. Amuyo ka dino apay. Tapno awan to ti mangibutaktak, iti pan nakapuor ti farmhouse. Nga iso ti mastermind. Kasta ni amo, patayin na dagiti kayat na apatayan. Nang runa no dagiti tattao, amang isagmakto kan kuana. Anya? Sumot lang nagayam ngayon papatay na idin ang kwan. Kat nagasat ka idi, gapo tasan nakangain raman. Di na mo asyak ti kadwan ang kwan. Kat ita, naskan ngagtungpal kayo kanyak. Tiyam mo ni amo, kat nakatanam kayon, iti kinaliyo nga abot. Iswasan kayon ngagpakpakita pa'y kankwana. Umadayo kayon ditoy. Mapan kayo iti sabalya lugar, katagbyag kayo anawaya. Juan, Dingas! Dingas. Kasano nga titangdan mi? Saan mo na panunutan dayta? Gaputan o subliyam pa'y lang ni amo. Sigurado amatay kan. Saanan ngagpangadwa amang paltugkan ka. Saan kayon nga umadakpay apulos dito'y nagtipunan? Tayti kanito nga aramidan nyo dayta. Sigurado amatay kayo. No kayat yu ti agbyag. Nasken na pumanaw kayon iti daytoy a lugar. Kang runaan na. Agbalbaliw kayon. Juan, Dingas! Kasta ti aramidon mi, Dingas. Makaliklik kayo iti daket sa trabaho. Ti agmula iti marihuana. Ngarod, agbyag kayon iti nasaya at awagas. Urayan niya dita na trabaho. Basta nadalos. Mawatan nyo. Juan, Dingas! Dingas. Sayang, titangdan mi at di na intag. Di naramid mi mo tibili na. Di na intag titangdan mi. Saan mo na panunutan titangdan mo? Sana mabalin. Nagpungpala kay ti kayat na. Ita, di na kayat nga ito titangdan ko. Sana mabalin. Nasken nga alak. Natangkan na talaga ti ulom, Justone. Sana mabalin da ito Dingas. Nasken nga ito ni amo titangdan mi.
Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo a napaulwan. Katukat, ti basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.